Wi s-yehwan ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, a wi ṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli passi aminu, anef ad tt-ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abenda yerri ɣur-s am Wahab, Suɛad d akked Sisu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan ay axxam yerwan. Ziɣen ad tesɛa ifeqqayen d ṭṭup a win. D Jean-Claude Van Damme. Nniɣ-ak tewɛer. Acu ad k-yawin ar ɣur-s? Ajbed akin tura, ajbed. Aql-i. Asma. Tura dagi ad nefreq nnefs nnefs. U yerna ulac wa d-ikecmen ar lḥeqq n wayeḍ, a? Ihi ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Win ara ikecmen ar wayeḍ ad ixelleṣ aprusi. C'est bon? D'accord. Ṣaḥi. Wali kan wi d-ikkaten. Azul fell-awen. Ah, ɛeslama a dadda. Ça va? Ça va, i keččini, ça va? Ça va bien. Lḥemdullah. Lɛeslama-k a Ccix Lḥaǧ Muḥemmed ben Ɛebdelwehhab-nneɣ, ay afennan uẓekka. Ça va tettilim? Aql-aɣ. Lḥemdullah. Ay, lḥemdullah. Acu xeddem akka ɛni? Aql-aɣ nettqeṣṣir kan nekk d Kuku-nneɣ. Lɛerḍ dayagi kan, d ṣṣeḥ. Ur d-ak-awiɣ lqecc-ik ad. Aya, aya. Allah ibarek. Ur d-ak-rnuɣ wi kan. Awak, xaṭi, xaṭi, awak, awak. D'accord. Wallah, neɛya. Ya Karim. Amek? Tewwiḍ-d acu akken i k-nniɣ neɣ ala? Acu d lɛeqliya? Ini-d ɛeslama-ik, umbeɛd. Nniɣ ɛeslama-nni walu, tewwiḍ-d neɣ ur d-tewwiḍ ara? Ḥettuɣ, Allah ɣaleb. Azekka am d-awiɣ, ur tenger ara ddunit. Ulac azekka. Tura tout de suite ad tekkreḍ ad d-tawiḍ axaṭer ajenniw-nni-inu yebda yettali-d. Acu as-xedmeɣ tameṭṭut-agi? Yerbeḥ a lalla, yerbeḥ. Tura ad uɣaleɣ am d-awiɣ. Asatilit yezga sufella uqerruy-is. Jamais yettu, meɛna yezga yeddikunekti. Ma tceggɛeḍ ad d-yawi lḥaǧa ur d-yettawi ara. Nekkini acu umi zewǧeɣ? Ukan axir burreɣ. A Zahid, yella kra yewwan? Ad ččeɣ, lluẓeɣ ass-agi. Aleẓẓaẓ, ad yettaẓ deg ad irnu. Ulac d acu yewwan, kulci icaḍ. Ya Laṭif, ad s-tiniḍ d izerman i tesɛiḍ deg uɛebbuḍ-ik. Ur i teččiḍ. Dayen! Usiɣ-d ad ččeɣ, teččiḍ-iyi. Mi tuɣal tameṭṭut teḥkem argaz, ẓriɣ argaz ur yesɛi ara awal. Ih, ur yesɛi ara awal, ih. Argaz ur d-nessasay ara, kul ass qqareɣ-ak-t-id, ttɛawadeɣ-ak-t-id. Argaz ur d-nettawi ara idrimen, ur d-nqeṭṭu ara, ur yesɛi ara awal. Sakin ma ur wwiɣ ara, amek i fehmeɣ, yemmut urgaz. Ih, yemmut, ih. Yemmut. Argaz, argaz i d-iqeṭṭun, i ixeddmen, i igerrzen. Yesɛa awal deg uxxam, yesɛa awal di berra. Ewa. Win ur d-nqeṭṭu ara, ur d-nettawi ara, kewkwen lǧiban-is, winna ur yesɛi acemma, ḥseb-it am akken yemmut. Voilà. Fehmeɣ, amek i s-yenna wuccen i yizem. Ini-as ddna mɛa lwaqef, a lukan ad yili baba-k d aserdun. D aserdun neɣ d aɣyul, wi bɣun yini-as. Tfehmeḍ akka? Ulac, ulac. Ih, dayen, dayen. Ad ruḥeɣ ad hejreɣ ar tmurt iberkanen, wala ad qqimeɣ akked-m. Ruḥ ar tmurt n wewraɣen, ar tmurt izeggaɣen, ruḥ sani k-yehwa. A yemma, si segmi ara d-yekker, ad yečč, ad isew, ad yettberṭiq ar tilivizyu. Zahya d taqeddact-is, taxeddamt-is, ad ttṣerrifeɣ fell-as, ad rnuɣ ad s-qeddceɣ. Allez, ur timlilit. Allô? Azul a Ṭaher, ça va, k-yuɣ wara? Ur d-testeqsayeḍ. Ah, wellah, dayen, ma d yiwet, a Ṭaher. Mi tekfa ta, ad d-ternu ta. Oh, yerna ulac akk lweqt. Tufiḍ-iyi-d ḥeṣleɣ deg yiwen akken uprojet, wellah ar ɣerqeɣ. Ah, dayen. Ah, kan i yi-d-tenniḍ zik, ah, tura c'est trop tard, aql-i cerkeɣ nekk d Kuku-nneɣ. Ih, ad yi-d-tiniḍ. Anwa? Wahab. Ah, wexxer-iyi akkin i Wahab. Atan la yettferfir kan. Yella neɣ ulac-it, ulac-it, yella kif kif. Ah, akka. Oui. Ah, Lili, ma yebɣa Rebbi d lmektub-iw, ad d-teddu neɣ ad d-teqqers. Ah, twalaḍ a Ṭaher amek mexdumet? D tawizet n 12. D tawizet n 13, wellah ar d tidet. Ɣef wayagi i k-ḥemmleɣ a Ṭaher. Axaṭer kečč d agazuz, d afeḥcuc. Amek? D'accord, d'accord, akka cwiṭ ad n-ṣubbeɣ. Ah, meɛna kečč ara tt-ixellṣen, ah? Ah, ttqeṣṣireɣ kan, aya. Akka cwiṭ, d'accord. Aya. Akka, ṣaḥit. Ah, tanemmirt, merci. Ah, mbeɛd. Ad n-ruḥeɣ ad tt-id-ssewweɣ. Ma d kemm a Lili, aql-i inem Superman. D targit i ttarguɣ neɣ d tidet? Ah, ṭṭfeɣ-k-id a bu tmejjatin. Ad tedwareḍ, ad tedwareḍ, ad d-tuɣaleḍ armi d ɣur-i, ah? Rǧu tura. Ah, répertoire. Non, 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 mačči d wagi, xaṭi. Hoppa! L'avocate. Ah, d wagi. Aywa. Zéro yella. Lɛeslama a Lili. Aql-iyi ɣur-m. Yewweḍ-d wass-im. A wi k-yennan ad testuciḍ ltilifun-inu? Ala xaṭi, ttwaliɣ-t kan, ɛeǧbent-iyi tmejjatin-agi. Yettban isell bien. Awi-d-art. Kečč d amectaq n tilifunat. A yemma-s heggi-yas akustim, a baba-s heggi-yas akustim, i wakken ad yezweǧ Amin, i wakken ad yezweǧ Amin. A baba-s heggi-yas akustim, a yemma-s heggi-yas akustim, i wakken ad yezweǧ Amin, i wakken ad yezweǧ Amin. I teɣratin-nni! Samia, ruḥ kan ad yi-d-isiwel Si Wahab, ad d-yas ad yečč imensi. Alors. Jamais. Tebɣiḍ ɛni ad tebrud sagi? Aha, tura ččet. Mi nekfa ad ruḥen ad ččen weḥd-sen. A Kuku. Ruḥ a mmi siwel-as i uɛeqquq-nni n lebṣel n Amin. Eh, winna. Winna i d-yebɣan ad iwerten. Werɛad mmuteɣ. Allah yusa-d. Heddren fell-i, ah. Bu cclaɣem ubali. Ad ken-werteɣ ɣur Rebbi kbir. Uyana, ṣebret kan akka ciṭuḥ, tqelliqet ara. Ad aɣeɣ l'avukat-nni, ad tuɣalem am l'ascenseur, ad tṣubbum, ad tettalim. Ad ḥfunt tsebbaḍin-nwen deg ubrid n la justice, tfehmem? Akka a Minu, tuɣal d aḥeddad n wawal, ah. Ad taɣeḍ l'avukat. Arǧu. Ẓiḍ ak-d-iniɣ neɣ ala? Lli timeẓẓuɣin-inek puccen mliḥ mliḥ. Mi ilaq ad tberteḍ, ad tberteḍ baba-k. Nekk ur tberteḍ ara isem-iw Bunim. Ad tberteḍ baba-k Mekkawi, kečč Mekkawi. Yani acu yesɛa baba-k siwa portable i yesɛa? D aya. C'est tout. Ad ken-werteɣ akk. Ah oui, safi keččini kan ad taḍ ciṭuḥ-nni deg ufus-ik, ad ɣ-tessufɣeḍ seg uxxam-agi. Ha? Aql-iyi-d kan, aql-iyi-d. Dɣa keččini, susem axir-ak, ha? Arǧu. Ha, ad ɣ-tessufɣeḍ si zik akka. Ala thedder. Ad ken-ssufɣeɣ, ah. Arǧu. Ttekleɣ ɣef wayen d-nniɣ. Arǧu a yemma. Ur yi-d-kkat ara xaṭer nekkini qlilet la pièce-iw, ah. Ulac-itt di ssuq. Qlilet la pièce-ik. Arǧu. La xeddma, la xeddma, tjebǧeḍ taɣeḍ l'avukat. Ruḥ, rnu-yas. Ncallah ad uɣaleɣ ɣur-k. Askut kemmini, askut, askut, askut. Minuc yuɣal d izem. Akken anzaren-ik. Hniya, nettat i d-yettawḍen. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, a wi ṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli passi aminu, anef ad tt-ixelleṣ kuku, d apuṣyun n azahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abenda yerri ɣur-s am Wahab, Suɛad d akked Sisu, Dda Rabeḥ d Atutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan.